Noswaith dda, a chroeso i bodlediad hwyrol weddi Eglwys Dewi Sant ar y trydydd Sul ar ddeg wedi'r Drindod. Mae pechod o bob gradd yn llwyr ymgael fy lladd, a minnau'n wan, o estyn y fraich i'th was, a dangos nerth dy ras, o'r tiroedd anial cras dwg fi lan. Ond atat mae fy ngwri, does arall ond tydi all fy nglanhau. Mwy haeddiant dwyfol waed na'r pechod mwyaf gaeth, a chryfach cariad rhad na grym fy mai. O ffynnon werthfawr rhad, yr afon fawr o waed ar Galfari, dy lifai lawr i'r byd, achub y meiau gyd yn nyfnder cariad drud dy haeddiant di. Gras a thangnefedd i chwi oddi wrth Dduw ein Tad, a'r Arglwydd Iesu Grist. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaeni nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb eu gwneud y pethau dylasom eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasom eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwareded ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brosiau'n cynorthwyo, Arglwydd brysur ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oed. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r Arglwydd. Darlleniad o lyfr Jona. Pan welodd Duw beth a wnaethant, a'i bod wedi troi o'i ffyrdd drygionus, edifarhaodd am y drwg y bwriadodd ei wneud iddynt, ac nis gwnaeth. Yr oedd Jona'n anfodlon iawn am hyn, a theimlai'n ddig. Yna gweddïodd ar yr Arglwydd a dweud, Yn awr, Arglwydd, onid hyn a ddywedais pan oeddwn gartref? Dyna pam yr achubais y blaen trwy ffoi i Tarsis. Gwyddwn dy fod yn Dduw graslon a thrugarog, araf i ddigio, mawr o dosturi, ac yn edifar ganddo wneud niwed. Yn awr, Arglwydd, cymer fy mywyd oddi arnaf, gwell gennyf farw na byw. Atebodd Duw, A yw'n iawn i ti deimlo'n ddig? Aeth Jona allan ac aros i'r dwyrain o'r ddinas. Gwnaeth gaban iddo'i hun yno ac eistedd yn ei gysgod i weld beth a ddigwyddai i'r ddinas. A threfnodd yr Arglwydd Dduw i blanhigyn dyfu dros Jona i fod yn gysgod dros ei ben ac i leddfu ei drallod. Ac yr oedd Jona'n falch iawn o'r planhigyn. Ond gyda'r wawr drannoeth trefnodd Duw i bryfu nychu'r planhigyn nes iddo grino. A phan gododd yr haul, trefnodd Duw wynt poeth o'r dwyrain, ac yr oedd yr haul yn taro ar ben Jona nes iddo lewygu. Gofynnodd am gael marw a dweud, Gwell gennyf farw na byw. A gofynnodd Duw i Jona, A yw'n iawn i ti deimlo'n ddig o achos y planhigyn? Atebodd yntau, Y mae'n iawn i mi deimlo'n ddig hyd angau. Dywedodd Duw, Yr wyt ti'n tosturio wrth blanhigyn na fuost yn llafurio gydag ef nac yn ei dyfu. Mewn noson y daeth, ac mewn noson y darfu. Oni thosturia finnau wrth Nineve, y ddinas fawr, lle mae mwy na 120,000 o bobl sydd heb wybod y gwahaniaeth rhwng y llaw chwith a'r llaw dde, heb sôn am lu o anifeiliaid? Darlleniad o Ddatguddiad Ioan. Pan agorodd yr oen y seithfed sêl, bu distawrwydd yn y nef am tua hanner awr. Yna gwelais y saith angel sy'n sefyll gerbron Duw, a rhoddwyd iddynt saith utgorn. Daeth angel arall, a safodd wrth yr allor, a thusur aur yn ei law. Rhoddwyd iddo ddigonedd o'r arogldarth i'w offrymu yn arwydd o weddïau yr holl saint ar yr allor aur oedd o flaen yr orsedd. O law yr angel ysgynodd mwg yr arogldarth gerbron Duw, yn arwydd o weddïau'r saint. Cymerodd yr angel y thusur, a llanwodd hi â thân o'r allor a'i thaflu ar y ddaear, ac yna bu sŵn tyranu, a fflachiad ei mellt, a daeargryn. Yr awr hon Arglwydd y gollangu dy was, mewn tangnefedd yn ôl dy air. Canys fy llygaid a welodd dy iachawdwriaeth. Yr hon a baratoais gerbron wyneb yr holl bobl, i fod yn oleuni oleuo'r cenhedloedd, ac yn ogoniant i'th bobl Israel. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Credaf yn Nuw Dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fu farw, ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymun y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Yr Arglwydd a fo gyda chwi, a chyda th'ysbryd dithau. Gweddïwn. Arglwydd drugarha wrthym, Crist drugarha wrthym, Arglwydd drugarha wrthym. Ein Tad, ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, yw ninnau'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatáu ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth. Arglwydd, cadw'r frenhines, a roi uwch anghorwyr ddoethineb. Arglwydd, dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn nerthol. Duw, glanhau'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. Arglwydd pob nerth a chadernid ac awdur a rhoddwr pob daioni, planau'n ein calonnau gariad at dy enw, ychwanega ynom wir grefydd, maetha ni a phob daioni, ac wrth fawr drugaredd cynnal ni ynddynt, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Holl alluog Dduw, ffynhonnell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, phob gweithred gyfiawn, dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boeni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gelynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Goleu ein tywyllwch at y lygwn i ti o Arglwydd, ac wrth fawr drugaredd amddiffyn ni rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon, trwy gariad dy unig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wrth i ni ymdawelu, gadewch i ni droi hyd at orsedd gras, gan gyflwyno ein tad nefol ein hymbiliau dros yr eglwys, y byd, a thros bawb sydd yn annwyl gennym. Holl alluog Dduw, o'r hwn y daw pob gweddi dda, a'r hwn a dywallta ar bawb a ddymuna ysbryd gras a deisyfiad, wrth i ni nesau atat, gwared ni rhag calonnau oerllyd, a meddyliau crwydredig, fel y cawn drwy feddyliau cadarn a theimladau enynol o ffrymu gweddïau sydd yn dderbyniol gennyt, yn awr ac yn wastad, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Wrth i ni ddwyn i gof yr eglwys, gweddïwn yn arbennig dros ein heglwysi plwyf, sydd wedi tystio i'r ffydd Gristionogol am ganrifoedd lawer, ac sydd wedi gweld newidiadau pellgyrhaeddol am bron i 2000 o flynyddoedd. Wrth i ni weld newidiadau pellgyrhaeddol yn ein dydd, diolchwn am sylfeini cadarn digyfnewid yr efengyl, a'i neges o obaith, a'r etifeddiaeth gyfoethog sydd gennym i'n cynnal a'n hysbrydoli yn ein gwaith heddiw. O Dduw ein bugail, roi'r eglwys weledigaeth newydd a chariad newydd, doethineb newydd a dealltwriaeth newydd, adfywiad i'w disgleirdeb ac adnewyddiad i'w hundod, fel y bo neges dragwyddol dy fab, nad difwynwyd gan draddodiadau dynion, yn cael ei chroesawu fel newyddion da yn yr oes newydd, trwyddo ef sy'n gwneud pob peth o'r newydd, Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Wrth i ni ddwyn i gof ein byd, diflaswn wrth weld cymaint yw'r angen, cymaint yw'r dioddefaint, a chymaint yw'r anghyfiawnder sy'n llesteirio'r bywydau cynifer o'n, cyn, o'n, cynddid, o'n cyd-ddyn. Gweddïwn yn arbennig dros rhannau o'n byd sy'n profi cynnwrf a phobl yn codi'n erbyn grymoedd gormesol. Gan weddïo'n arbennig heno dros drigolion Belarus. O dragwyddol Dduw, tad y ddynoliaeth gyfan, ynot yr ydym yn byw ac yn symud ac yn bod. Trugarha wrth yr holl hil ddynol. Tosturia wrthynt am eu hanwybodaeth, eu ffolineb, eu gwendid a'u pechod. Cod faner i'r cenhedloedd o Arglwydd, brysia ddyfodiad dy deyrnas, a thyrd i mewn â chyfiawnder tragwyddol, er anrhydedd i'th fab, ein Harglwydd a'n Gwaredwr, Iesu Grist. Amen. Wrth i ni ddwyn i gof y rhai sy'n annwyl gennym, ac sydd wedi gofyn am ein gweddïau. Cofiwn yn arbennig heno am y rhai sydd â neb i weddïo drostynt, dros y rhai sy'n byw ar y cyrion, sy'n meddwl bod pawb wedi ei anghofio, sy'n cario beichiau trymion bywyd ar eu hysgwyddau eu hunain, heb neb i helpu i rannu'r baich. Oll alluog Dduw, cysur y rhai sy'n drist a nerth y sawl sy'n dioddef. Caniatáu weddïau dy blant sy'n llefain yn eu hembydrwydd ddyfod atat, ac i bob enaid sy'n drallodus rho dosturi, rho ryddhad, rho adnewyddiad, drwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac yn olaf, cyflwynwn yn ein gweddïau yr ymadawedig, y rhai sydd wedi cyrraedd diwedd taith bywyd, ac sy'n nawr yn gorffwys yn rhagwyddol hedd ein tad nefol. Gweddïwn yn arbennig heno dros y rhai o deulu Eglwys Dewi Sant, a thros eu teuluoedd yn eu galar a'u profedigaeth lem. Dad pawb oll, gweddïwn arnat dros y rhai ymadawodd ar fuchedd hon yn dy ffydd di a thofn. Dyroeddynt dy dangnefedd, llewyrched bythol oleuni arnynt, ac yn dy ddoethineb grasol a thallu anfeidrol, cyflawna ynddynt fwriad daionus dy berffaith ewyllys, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Wrth i ni ddwyn i gof yr wythnos hon a'i dasgiau sydd yn ein hwynebu, gweddïwn am arweiniad Duw yng Nghrist Iesu sydd yn gydymaith â ni ar hyd troeon yr yrfa. Dyma weddi o waith Christina Rossetti wedi ei chyfieithu i'r Gymraeg. O Arglwydd Iesu Grist, yr hwn wyt fel cysgod craig fawr mewn gwlad lafurus, yr hwn a weli dy greaduriaid gwan wedi blino ar waith, wedi blino ar bleser, wedi blino ar obaith gohiriedig, wedi blino arnynt eu hunain, yn dy dosturi helaeth a'th gydymdeimlad â ni, a'th dynerwch anrhaethol, tyrd â ni, deisyfwn arnat, i mewn i thorffwysfa dragwyddol. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Atebodd Duw, A yw'n iawn i ti, Jona, deimlo'n ddig? Y bedwaredd adnod o'r bedwaredd bennod o lyfr Jona. Dyn ni'n dod heno at ddiwedd llyfr y proffwyd Jona, at ddiweddglo'r stori fach fer hon. Stori sy'n gomedi efalle, stori sy'n cynnwys dwyster, stori sy'n cynnwys llwyddiant gair Duw er gwaethaf protestiadau ac ystyfnigrwydd Jona. Edifarhaodd bobl Nineve mewn sachliain a lludw. Roedd Jona wedi bod yn llwyddiannus yn ei waith o gyhoeddi gair yr Arglwydd. Ond yn lle cael diweddglo cadarn a llawen i'r llyfr, cawn ddiweddglo annelwig braidd. Diweddglo sy'n gadael i ni bendroni a gofyn beth a ddigwyddodd i Jona tybed. Mae'r llyfr yn gorffen gyda Jona yn troi ei gefn ar Dduw unwaith yn rhagor, yn anfodlon â llwyddiant ei genawdwri, yn anfodlon fod Duw wedi trugarhau wrth bobl dinas fawr Nineve. Mae'n llyfr sy'n gorffen gyda Duw yn ceisio ymresymu â Jona. Mae'n llyfr sy'n gorffen gyda Jona yn cau ei glustiau i lais yr Arglwydd, a Jona'n dweud yn ddi-flewyn ar dafod, Gwell gennyf farw na byw. Mae'r geiriau hyn yn eiriau rhyfedd iawn oddi wrth un a oedd bron â threngi ym mol y pysgodyn, yr un a galwodd allan ar yr Arglwydd yn ei gyfyngder a'i awydd i fyw. Wrth ddarllen llyfr Jona, mae diweddglo'r llyfr yn teimlo'n anorffenedig. Mae'n gadael gormod o gwestiynau heb ei ateb. Beth a ddigwyddodd i Jona? Pam oedd Jona'n teimlo'n mor ddig? Roedd ganddo mwy o gydymdeimlad tuag at y planhigyn a wywodd nag yr oedd ganddo gydymdeimlad tuag at bobl Nineve. Wedi troi ei gefn am yr eildro ar Dduw, a wnaeth Jona droi yn ôl at Dduw, neu ai dyna ddiwedd ei berthynas â Duw? Fel y dwedes i nos Sul dwethaf, llyfr am Jona yn ymgondymu a'i alwad a'i ffydd yw'r llyfr hwn. Nid y pysgodyn mawr, nid dinas Nineveh yn edifarhau, nid helyntion Jona yw testun y llyfr, ond Jona ei hun, a'i berthynas â Duw. Ac yng nghymeriad Jona, fe welwn ni rywbeth ohonom ein hunain ynddo. Y rhyddid sydd gennym ninnau i ddewis, y rhyddid sydd gennym i wrthod, a'r berthynas gymhleth sydd gennym â Duw. Nid hawdd yw credu, nid hawdd yw bod yn ffyddlon bob tro, nid hawdd yw ymateb i alwad Duw sydd yn ein galw ni i deithio mewn cyfeiriad nad oes gennym ddiddordeb mewn teithio. Do, fe gyflawnodd Jona ei waith. Ond wrth weld y ddinas yn edifarhau, fe aeth Jona i deimlo'n anfodlon iawn am hyn, a theimlai'n ddig. Ai teimlo'n ddig oedd Jona oherwydd i bobl Nineveh edifarhau? Ai teimlo'n ddig ydoedd am fod Duw wedi edifarhau am y drwg y bwriadodd ei wneud i'r ddinas? Neu ai teimlo'n ddig oedd Jona drosto ei hun? Cymaint oedd dicllonrwydd Jona. Fe ofynnodd Duw iddo, A yw'n iawn i ti teimlo'n ddig? Doedd dim unrhyw reswm amlwg i beri Jona deimlo'n ddig. Nid yw Jona yn ateb Duw. Yn hytrach, fel ar ddechrau'r llyfr, fe drodd Jona ei gefn ar Dduw ac aeth allan i'r dwyrain o'r ddinas. Ffoi unwaith eto a wnaeth Jona. Ffoi o'r ddinas, ffoi o'i alwad, ffoi rhag yngan yr un gair. Ffoi heb roi unrhyw reswm o gwbl na chwaith chwaith ateb y cwestiwn a rhoddwyd iddo gan Dduw. A yw'n iawn i ti deimlo'n ddig? Hoffwn i awgrymu yn y fan hyn, doedd y rheswm yr oedd Jona'n teimlo'n ddig yn ddim i'w wneud â phobl Nineveh yn edifarhau, na chwaith am fod Duw yn Dduw graslon a thrugarog, yn araf i ddigio, mawr o dosturi, ond am fod Duw ei hun yn pallu rhoi llonydd i Jona. Roedd Duw yn pallu gollwng gafael mewn Jona. Roedd Duw wedi rhoi'r cyfle i bobl Nineveh gredu yn Nuw, edifarhau a byw. Dyma'r union cyfle ag a wnaeth Duw roi i Jona hefyd. Yn wahanol iawn i bobl Nineveh, a ddaliodd gafael yn y cyfle am fywyd, Fe welwn ni Jonah druan yn gwrthod y cynnig ac yn awchu am farwolaeth. Dwywaith fe gawn Jonah yn llawn hunan dosturi yn dweud wrth Dduw, gwell gennyf farw na byw. Dewisodd ddinas Nineveh edifarhau a byw. Dewisodd Jonah ddigio a gollwng gafael ar fywyd. Ac efallai yma fe welwn ni mor niweidiol yw dig. Mae dig yn pylu'r meddwl. Mae dig yn canolbwyntio'r meddwl ar un peth yn unig, sef ar wrthrych y dicllonrwydd. Mae'n gallu troi'n obsesiwn sy'n llyncu pob gronyn o egni meddyliol ac emosiynol sydd gennym, nes yn y diwedd, mae popeth arall, pob da, pob peth sy'n dwyn bywyd a llawenydd i ni yn cael ei mogi. Nes yn y diwedd, yr unig beth sydd gennym ar ôl yw'r dig, ac nid yw dig yn gydymaith da iawn. Dydy dig ddim yn rhoi llawer o gysur, a dydy dig ynddo'i hun ddim yn newid unrhyw beth chwaith. Yn hytrach, mae'n llyncu bywyd, mae'n llyncu'r gallu i fyw, mae'n llyncu'r gallu i fwynhau byw. Fe allwn ni weld hyn ar waith ym mywyd Jonah. Ar ôl ffoi o Nineveh am yr ail dro, ni aeth Jonah ati i fynd adref ac ailgydio yn ei fywyd. Doedd dim reswm iddo aros yn Nineveh, roedd ei waith yno ar ben. Yn hytrach, aeth i'r dwyrain o'r ddinas, adeiladodd gabin ac eisteddodd yno i weld beth a ddigwyddai i'r ddinas. Protest arall oedd hwn yn erbyn Duw. Roedd dig Jonah yn erbyn Duw wedi troi'n obsesiwn, obsesiwn oedd yn atal Jonah rhag fyw. Ond er gwaethaf ei ddig tuag at Dduw, roedd Duw yn pallu rhoi llonydd i Jonah. Fe achubodd Duw Jonah rhag boddi yn eigion y dyfnfor, ac yma eto roedd Duw yn ceisio achub Jonah rhag boddi yn ei ddig dinistriol ei hun. Nid oedd Duw yn barod i adael i Jonah ddinistrio ei hun, yn fwy nag yr oedd Duw yn barod i adael i ddinas Nineveh ddinistrio ei hun. Ac yma'n mywyd Jonah, fe welwn natur graslon Duw a natur cyndyn dyn. Yma fe welwn ni Dduw sydd yn araf i ddigio ac yn fawr o ddosturi, ac fe welwn ni ddyn yn gyflym i ddigio ac yn fach ei dosturi. Yma fe welwn ddinas yn edifarhau ac yn dewis bywyd, ac fe welwn un dyn a ddewisodd digio eistedd yn ei gaban yn amharod i fyw ei hun, gan edrych o bellter ar Nineveh oedd wedi dewis bywyd. Mae'r gwrthgyferbyniadau yn llyfr Jonah yn blaen i bawb ei weld, ac yn niwedd y llyfr cawn ddiweddglo sy'n penagored, yn gadael i ni bendroni beth a ddigwyddodd i Jonah yn y diwedd. Yn bendant, nid oedd Duw yn mynd i adael i Jonah, am nad yw Duw yn gadael yr un ohonom ar ein ben ein hunain. Ond yma, yn y diweddglo penagored, fe welwn ni ein hunain yn sefyll. Ble ydym ni yn y stori hon tybed? Ai gyda phobl Nineveh a gredodd yn Nuw edifarhaodd a byw? Ydy ni gyda Jonah efallai, yn dal i ymgodymu a'n galwad, yn anfodlon ar dasg y mae Duw wedi ei roi i ni? Neu ai ydym gyda Jonah yn eistedd yn y caban, yn llawn dig, dig sy'n ein cadw rhag byw? Efallai bod diweddglo llyfr Jonah yn benagored, oherwydd ein bywydau ni, a'n dewisiadau ni yw'r bumed bennod a'r diweddglo cadarn a llawen. Y diweddglo sy'n dewis Duw a dewis byw, er mwyn ei enw. Amen. Pa feddwl, pa madrodd, pa ddawn, pa dafod a chosod i maes, mor felys, mor rhwystr o'i flaen, fe yfodd yr afon i gyd, ymlaflo mewn dyn ar y llawr, fe dygodd ar Duwdod yn un, y pellter oedd rhyngddynt mor fawr, fe'i llanwodd a'i heifiant ei hun. Y nerth a'r anrhydedd a'r clod, y moliant a'r parch yn gytûn, o'r nefoedd i'r ddaear gaiff fod, yn gyfan i'm Harglwydd ei hun, a'i sŵn ei farwolaeth i maes, o'r dwyrain lluosog i'r de, helaeth terfynau ei ras, mor bell ag y cyrraedd y ne. Tangnefedd Duw, sydd uwchlaw pob deall, a gadwa eich calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist ein Harglwydd. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.